Ari Jinghpaw laman hpe hkam mada la nga ai nu wa hpunau ni yawng e, magrau grang ai myi hpe jaw ya ai Karai Kasang a chyeju hte hpring nga mi ga law. Hkrit san ai gaw, ndai dinghta ga ntsa, anhte a asak hkrung prat tup hpe ka-up da ai lam rai nga ai. Rai tim, Wa Karai a lam gaw grau kaja nga ai. Shi gaw, shi a tsawra ai myit hte anhte kaw na hkrit mying hpe shaw kabai kau nna, magrau grang ai myit hte hkawm sa lu hkra atsam jaw mayu nga ai. Tsaw htum ai Karai Wa a kasha langai mi hku nna, na a wunli gumhtaw gaw myit gwi ai, n hkrit n san, magrau grang ai prat rai nga ai. Karai Wa gaw nang hpe hkrit san shangun ai lam ni hpe nang kaw na shaw kau ya ai nhtawm, shi a mungga a tengman ai lam hta ru chyung ai magrau grang ai myit hpe bang ya mayu nga ai. Dai ni gaw, na a myit hte salum hpe hpaw nna, hkrit san ai, n shim dum ai hte myit wung-an ai lam ni nga ai shara ni hpe shamai shasai, galai shai kau ya ai hpe hkam la u. Na prat hta kabu gara ai, shim lum ai, n hkrit n kang ai sha, sak hkrung hkawm sa lu na matu, Karai Wa nang hpang de shang wa na ahkan jaw hkap tau la u. Karai Wa gaw anhte a magrau grang ai lam a npawt de nga nga ai hpe, Esaia daw kaba 43, kaji 2 hte 3 hta tsun da ai. Nang hka rap wa yang, ngai nang hte rau rai nga nngai. Hkanu hkashi ni hpe rap wa yang, lim wa na n rai. Wan hpe kabye yang, hkru na n rai. Wan shinglet mung, galip na n rai. Kaning rai nme law, ngai gaw nang hpe hkye hkrang la ai Madu, na a Karai Kasang rai nga nngai. Sumsing lamu na, na Kawa gaw nang hte rau arai nga ai, nang hpe galoi mung n kau da ai, matsa lam shagu hta ru yak lam ni, manghkang ni a lahprang, nang n-gun atsam magrau grang let, simsa ai myit hte lai di lu na masing, shi hta nga nga ai. Mungkan a matsu hkalem ai hte shut ai ningmu ni, anhte hpe hkawhkam kasha ni a prat sak hkrung lam ni kaw nna lam she de woi sa ai shaloi, Madu a Wenyi gaw tengman ai lam hpe tsun madun ya ai. Dai lam ni hpe shi a mungga gaw anhte hpe aten tup shadum jahprang ya nga ai. Madu Yesu si hkam ai a marang e, Wenyi nang hpe anhte bai hkam la saga ai. Dai Wenyi hta anhte gaw masha nnan, pandung nnan, mu chyut nnan hpe hkap dagraw la saga ai. Anhte gaw ndai dinghta mungkan a mungchying sha ni n rai saga ai majaw, dai a n gring ai lam ni rai nga ai, myit hta kamsha lam ni, hkrit san ai, wun-an ai, n shim lum ai lam ni a npu e n taw nga ra saga ai. Ya, nang gaw yawng mayawng hpe dang chye dang di lu ai, nga yawng nga pra hpe hpan da ai, tsawra dik ai, hpan Madu a tsawra ai kasha rai nga nit dai. Na a sumsing lamu a Kawa a myi man hpe tam mu nna, shi a salum de sit shan let, shamai shasai hkye woi la ai hpe hkam la u. Nang hpe aten law law wa ginhkam da sai hkrit san ai, n shim lum ai lam ni kaw nna, shi nang hpe shalawt dap mayu sai. Karai Kasang a kasha langai mi hku nna, nang hkam la ging ai sali wunli kumhtaw hpe myit dum u. Yesu Hkristu hku nna, anhte lu la ai magrau grang ai hte shim lum lam hpe na a myit hta nang bai shagrin u. Na prat hpe bai nhtang myit sumru yu u. Kaning re ai matsa lam ni gaw, nang hpe hkrisan shangun, nshim lum shangun ai kun? Kadai wa, kaning re ai mabyin ni, masu ai lam ni gaw, nang hta hkrit ai wunma hpe shabyin ya sai kun? Karai Kasang a man e ban sa la u, shi a tsawra ai myit gaw, nang kaw na hkrit tsang ai myit hpe la kabai kau ya nna, tengman ai hte magrau grang ai chyeju ban ya u ga. Yawng chyoi pra ai Wenyi kaw nna, n-gun atsam, magrau grang ai, simsa ai chyeju hpe hkam la lu mi ga law. Mahkra dan chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa e yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen.